Commander Santos. D3 mga idol. D3. We found it. Honey, I love you. Mga idol. Kitang-kita yun, idol. Honey, I love you, idol. Oh. Napakalaki, honey, I love you, idol. Yun, idol. Idol. Yun, idol. Garo ka, idol. Zoom na tayo, idol. Zoom na din, idol, ha. Yun yung ulo, idol. Parang kalabaw, idol. Parang kalabaw, idol. Yun, idol. Hanap pa tayo ng angle na maganda, idol, mamaya. Doon sa baba, idol. Thank you, Lord. Kuha mo na kami ng mga lods. Pausok na kami, lods. Umalis na yung mga tao, lods, no? Ayun, lods. May usok namin yung lods, eh. Ano sa taas yung ano, lods? Ano? Napapagod kami, lods, pero okay lang yun, lods, no? Anak buhay, lods, ba, no? Hunting honeybee. Ay, maklaro, ay. Ano, lods? Tingnan natin, lods. Magkaga ini endara. Aman. Nung kaga sila na. Magkaga na ni. Mga idol, no? Yung honeybee, mga idol, lumipat na sa kabila, idol. Ito na, idol. Ayun. Ayan, idol. Yan, idol, lumipat na yan, idol, no? Galingin dito yan, idol. Yung idol. Doon yan, idol. Yan yun, doon yan, dol. Yan siya. Yan siya. Inusukan na namin, lumipat na siya. Pumunta na siya doon. Yun o. Yun o, lods. Akitin ko na yung lods. Yun, yung ulo, kulay ilaw, lods o. Dol, akitin ko na dol, ha. Pahinga ako ng konti, dol. Sinapagod ako, dol, eh. Pahinga mo na, dol.